Nyob zoo no kuv ua qhov recipe uas qhob poob tso no ces siv ib hnab hmoov qos ntoo xiav li no thiab ib hnab hmoov txua liab os. Ces koj mam li muab uas ib khob hmoov txua liab cov measure cup no coj yeem tso ib lub lauj kaub li no. Ib ntsis peb ua keeb ces muab qhov seem coj los tso ib lub tais thiab hnab hmoov qos ntoo xiav coj los tso ua ke ces muab coj los do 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 kom sib ncaum ces qhov uas tas kuv yeem ib khob hmoov txua liab na ces koj tso tsib khob dej rau no ces muab do zoo li no coj mus hau pem qhov cub ces tso medium heat no es kom thaum twg yog koj pom tias nws npau npau cov npua di dhu dhu no ces nws zoo os. Ces mam tso ib thaj dej txias txias ces muab coj mus tso no es do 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 no no es kom nws tsis txhob kub kub heev heev. Yog tias koj muaj dab diav ua no es koj taum yog nws sov so no kov laib lawm ces nws zoo no ces coj hliv rau cov puas tais peb tov ua ntej ntawd na. Ces muab ua nim no lub mixer coj los mus mix li no kom nws ua zoo ib yam li cov niag cream es peb ua blanket na. Ces zoo no ces nws zoo no, yog koj tsis muaj lub no ces muab tes ua tau, siv tau ua kom nws zoo zoo no. Ces mam muab tso hauv lub no, muab tso hauv lub nim no rau tso qhob poob no ces yog tias koj cov dej npau npau lawm no ces tso qhov dej txias rau kom nws txhob npau heev ib daig nws cov qhob poob thiaj tsis tu no. Ces thaum koj muab tso no ces nws ntab ntab li no ces nws zoo no ces muab tso ib teg dej txias txias ces kuj tau cov qhob poob ntev ntev ci ci thiab me me ais ntxiv hlub. Ib yam cov niag thaum ub peb nyob Thaib teb peb noj no yom, ces mam li tso kua txob thiab tso ib qho nab tas thiab tso ib qho nab pas na. Ces kuj qab kawg thiab, kuj me me ais khib khiuj ntxiv hlub no na. Nyob zoo.